find as long as you live Dir wësst, dass schonn eng e fixe Rendez-vous, eng Traditioun, déi mer hei organiséieren, well et eis wichteg ass, eemol am Joer zum engen deene Leit Merci ze soen, déi schonn e bësse méi laang och hei an der Gemeng sinn, déi scho e bësse méi Liewenserfahrung hunn, Liewenserfahrung, op déi mer och kënnen eis, op déi mer kënnen zielen, och mengen ech am Alldag vun eiser Politik. An Dir sidd net wéineg, et sinn zwëschent 25 an 30 Prozent, soen ech emol, vu Leit iwwer 60 Joer, déi hei an der Gemeng liewen. Dass et eis wichteg ass, wat déi Zilgrupp, soen ech emol, och denkt, wat se gär vun eis hätt, wat se vun eis erwaart, weise mir net zulescht dorun, dass mir Iech och mat der Invitatioun, déi mer personaliséiert Iech zoukomme gelooss hunn, Iech och eng Ëmfro matgeschéckt hu fir ze kucken, wéi Dir Iech dat virstellt, zum Beispill och dëse Moment vun haut. Et ginn awer och doriwwer eraus nach Momenter, wou Dir Iech gäre kënnt an der Gemeng mat abrangen. Ech denken do natierlech virun allem un d'Amiperas, wou ech och frou sinn, de President, de Patrick Schank, haut mat derbäi ze hunn, déi och e fixe Rendez-vous ëmmer hu wou Der kënnt natierlech gären higoen. Ech denken awer och un d'Aktivitéite vum Biergerhaus, sicht och vläit en Echange mam Diane, wat och nach eng aner Kap huet, wéi just Presidentin ze si vun eiser Drëttalterskommissioun. Och do ginn eng ganz Rei Aktivitéiten ugebueden, wou mer natierlech och frou wären, wann Dir och mat do vertruede wäert, vläit Ären Input gitt oder wann Dir nach vläit eng Iddi hutt fir eng nei Aktivitéit, déi kéint gebuede ginn, dat dann ebe wéi gesot och hannendrunner ze maachen. Mes chers amis francophones, je vous souhaite à vous toutes et tous aussi la bienvenue cet après-midi ici à Steinfort à l'occasion de notre traditionnel déjeuner d'automne. On est très content d'avoir cet échange avec vous, c'est important et je le dis déjà aux luxembourgeois. Vous faites la tranche d'âge, disons de entre 60 ans et au-delà fait environ 25 à 30 de notre population. Une tranche d'âge qui est très important pour nous et c'est pour ça que nous aimerions bien organiser aussi dans le futur encore des moments d'échange avec vous et aussi d'échange entre vous et on veut être à votre écoute. Ech soll e puer Wuert verléieren iwwert de Scheck. Mir hu virun zwee Joer decidéiert, well mer net ëmmer wossten, wéi e Kaddo mer Iech giffe maachen, déi eng sinn Diabetiker, déi aner hunn dëst net gären, et däerf een och vläicht keen Alkohol drénken, an da fänkt d'Saach u schwéier ze ginn. Du hu mer gesot, firwat net dat Kamoud fir eis, wa mer et net méi brauchen anzepaken, mat deem Nëtzleche verbannen a mir maachen eng Scheckiwwerreechung am Wäert vun dem Kaddo. Ech mengen, dat géif eis alleguerten zu gutt kommen, virun allem well mer dëst Joer eben och eng ganz gutt Saach ënnerstëtzen, an dat ass nämlech d'Fondation Daniel Wagener. Vu mir ass dat alles. Ech soen, och mir alleguerte si Stengefort. You'll never find as long as you live someone who loves you tender like I do You'll never find the rhythm the rhyme all the magic we shared just us two. Bei der Personenbestandsaufnahme 1941 hunn 93 bis 98 Prozent vun de Bewunner op d'Fro no hirer Staatszougehöregkeet, Mammesprooch a Volkszougehöregkeet mat dräimol Lëtzebuergesch beäntwert an domat kloer Nee gesot zu der Nazi-Ideologie. Vill Leit goufe fir hire Widderstand verhaft, verschiddener souguer higeriicht. Et war awer den oppene Wëlle vun de Lëtzebuerger fir fräi a souverän ze bleiwen, dëse Wëllen deen e Symbol vun Houfert a Solidaritéit ginn ass. Dës Haltung ass dat, wat eist Land duerch déi schwéierste Momenter gedroen huet. An och wéi et mat Momenter ausgesinn huet, wéi wann d'Nazien Iwwerhand huele kéinten, ass d'Hoffnung op Fräiheet ni verschwonnen. Eis Elteren a Grousselteren hunn des Hoffnung gedroen, net nëmme fir sech selwer, mee fir déi nächst Generatiounen. Si hunn dru gegleeft, datt erëm eng Zäit kënnt, wou Fräiheet. net nëmmen e fromme Wonsch ass. A grad dës Hoffnung fënnt een an de Wierder vun eiser Nationalhymn och erëm, wou et heescht, Loosst viru blénken d'Fräiheetssonn, déi mir sou laang gesinn. Dës Zeile si méi wéi Poesie, si sinn en Opruff, eng Erënnerung drun, datt Fräiheet net geschenkt gëtt. D'Fräiheetssonn ass haut erëm do, mee si däerf ni méi ënnergoen. Mir denken haut un all déi, déi ënner dem Terror gelidden hunn, un d'Widderstandskämpfer, un déi jüddesch Matbiergerinnen a Matbierger, un déi zwangsrekrutéiert a verschleefte Lëtzebuerger Jongen a Meedercher an un all d'Familljen, déi déif Narben dovunner gedroen hunn. Merci Iech alleguerten, dass Dir haut hei sidd, fir en Zeechen ze setzen, fir zeréckzekucken an Iech fir eis demokratesch Wäerter anzesetzen. Wëll op eis alleguerte kënnt et un, fir dass d'Geschicht sech net widderhëlt. Haut op dësem Dag denke mir dofir bewosst un all déi, déi ënnert dem Terror vun Nazi-Däitschland um Territoire vun dem Lëtzebuerger Land gelidden hunn, un d'Widderstandskämpfer, déi jiddesch Bevëlkerung, déi jonk Männer a Fraen mat hire Famillen, déi an den Déngscht vum NS-Regime gezwonge goufen, an natierlech och un all déi Doudeg an déi déif Narben, déi dat an eiser Geschicht hannerlooss huet. Dir Dammen an Dir Hären, d'Journée de commémoration nationale ass also e Gedenkdag géint d'Vergiessen. Eis Geschicht weist eis, wéi wichteg et ass, dass Fräiheet nach laang, wéi wichteg et ass, drun ze denken an dass Fräiheet nach laang keng Selbstverständlechkeet ass. Aus deem Grond hu mir och dëst Joer am Kader vun dësem Gedenkdag rëm de spezielle Programm. No der Gerbeneerleeung wäerte mir zesumme mat Iech an d'Villa Kolla eriwwer goen, wou d'Expo State of Deception unzekucken ass. Dës Expositioun vum Zentrum fir politesch Bildung, ursprünglech eigentlech och vum United States Holocaust Memorial Museum entwéckelt, weist, dass wéi d'Nazi-Propaganda d'däitsch Gesellschaft geformt huet an d'Bevëlkerung drop virbereet huet, d'Verfolgung an d'Ausläschung vun de Judden an Europa ze akzeptéieren, ze ënnerstëtzen oder souguer d'Leit dozou bruet huet, drun deelzehuelen. Ofschléissend wëll ech Iech och alleguerten e grousse Merci soe fir Är Präsenz. Merci, dass Dir zeréckkuckt an Iech am Alldag dofir asetzt, dass sech d'Geschicht net widderhëlt. Dëst ass haut, an Zäite vun opkommendem Friemenhaass an Ausgrenzung, erëm méi wichteg wéi jee. Et kënnt op eis alleguerten un. dass mer virun e puer Joer, 23 am Abrëll, den éischte Spuetestéch hei gefeiert hunn, wou mer de Startschoss ginn hunn fir déi ganz Bauphas vu 6 Unitéiten am bezuelbare Wunnraum hei zu Hoen. Eng Plaz, wou fréier mol e Paschtoueschhaus war, wat net méi an de beschte Jore war, wat mer am Fong dann esou als Gemeng zur Verfügung gestallt hunn, fir do bezuelbare Wunnraum ze kreéieren. De Projet selwer huet initial, ass den Devis gestëmmt ginn ëm 3,4, 3,5 Milliounen Euro, ass awer entretemps e gutt Stéck méi deier ginn. Méi deier ginn, well mer an der Bauphas natierlech voll an de Covid gefall sinn an och an d'Ukrain-Krich, jo, an éischter d'Konsequenzen nach vun der Ukrain-Kris herno an där Suite, a mir och zäitweis virun der Decisioun stungen, Solle mer de Projet stoppen oder solle mer de Projet weiderlafe loossen? Mir hunn eis awer dofir decidéiert, och a Récksprooch mat dem Ministère, fir de Projet weiderlafen ze loossen, wëll d'Penurie u Logementer, déi ass reell haut do. An zu deem Moment konnt jo kee soen, dass et och e Joer méi drop besser gëtt. A wann een haut weess, 't ass net vill besser ginn. Bon, mir wëssen, dass bei e puer Betriber d'Bicher e bësse méi eidel gaange sinn, eidel gi sinn, dass do e bëssen et op bei verschidden Ausschreiwunge besser Präisser haut méiglech sinn. Mee nichtsdestotrotz war et eis wichteg, dass mer haut kënnten hei mol 6 Wunnengen aweien. Dat hätte mer net kënnen maachen, wa mer de Projet erausgezögert hätten. Wann ech soen, mir weien haut an, dann dierf ech och direkt mat Iech d'Informatioun deelen, dass mer ab den éischten November och schonn hei Leit dra wunnen hunn. Dat heescht, déi Wunnengen, déi ware batter néideg. Mir hunn do och an Zesummenaarbecht mam Office social mat transparente Krittäre gekuckt, wat fir eng Leit do a Fro kënne kommen, fir hei eranzekommen, esou datt déi Leit, déi et am meeschte brauchen, och kënnen dovunner profitéieren an hei eben elo hiert neit Doheem fannen. Dat ass fir eis en Zeeche vun enger responsabeler Politik um lokalen Niveau, ass awer och en Zeeche vun enger, soen ech mol, enger Responsabilitéit, déi mir och als Gemeng huele fir grouss national Defien, déi mir iwwert den Aktiounsradius vun eis als Gemeng eraus hunn. Eis Zilsetzung als Schäfferot ass ganz kloer, Mir hätte gär eng Diversitéit vun Offer, souwuel Wunnengen, Eenzëmmer, Zweezëmmer, och erëm Richtung vläit kleng Haiser, wou och Famillen sech dra kënnen installéieren, fir datt déi och bei eis an der Gemeng nach eng Plaz fannen a sech kënnen hei eppes leeschten. An och virun allem och eis Jonk, déi hei an der Gemeng grouss gi sinn, wou mer och an deene leschte Jore ganz kloer d'Entwécklung gesinn hunn, datt iergendwann awer eng Kéier, wa se fäerdeg si mat studéieren, d'Fro vun der Familljeplanung, Familljegrënnung an och déi vläit, wou se dann hiert Haus bauen, wat se sech gäre géife wënschen ze bauen oder lounen, wann déi Fro sech méi stellt, dass se dann awer an aner Plaze ginn, wou et vläit e bësse méi abordabel ass. Dorop musse mir Äntwerte ginn, um kommunalen Niveau, mee natierlech och um nationalen Niveau. A fir mech ass dat och automatesch ganz kloer, dass dat eng Partnerschaft ass op Aenhéicht, déi ee muss man. An ech mengen, Dir wësst als Minister, dass et op eis als Gemeng Stengefort kënnt bei deene Projeten op jidde Fall zielen. Ech sinn op jidde Fall ganz frou dann, dass Dir haut hei sidd an eis och, soen ech mol, bei där feierlecher Aweiung och e puer Wierder un eis riicht. A soen Iech nach eng Kéier en décke Merci natierlech fir déi 75 Prozent Subsid, déi mer fir den heie Projet kréien, ouni deen et natierlech als Gemeng ganz kloer och net ze stemme wär, esou Projete wéi deen heien ze realiséieren. Fir d'alleréischt mol Félicitatiounen. Félicitatiounen fir dee gelongene Bau, deen ech mengen hei ganz gutt an den Duerfcharakter vun Hoen integréiert, deen heihinner passt an deen och eng Taille huet, soudatt en hei am Duerf eigentlech ganz, ganz flott sech unknäppt un dat bestehend Duerfliewen, dat bestehend Sozialliewen. An dat ass eigentlech och dat, wat ech virun allem de Mënschen, déi herno heihinner wunne kommen, ëmmer wënschen, datt se sech gutt integréieren, datt se hei en Doheem fannen. Mir wëssen, Doheem, dat ass eppes, wou ee gär higeet, wann ee sech sécher wëll spieren, wann ee seng Léifste wëll begéinen, wann ee wëll Rou fannen, wann een och mol wëll feieren. Alles dat, meng ech, wat mer ënnert Doheem verstinn. An dozou gehéiert awer och eng sozial Integratioun an en Duerfliewen a sech eben do kënnen doheem spieren. An dat geet natierlech net ouni Wunneng, ouni bezuelbar Wunneng. An duerfir ass dat heite sécherlech Jo, et si 6 Wunnengen. Jo, et ass schonn e considerabelen Investissement fir d'Gemeng Stengefort geweecht. Mä fir déi Mënschen, déi hei erakommen, fir déi Famillen, déi hei erakommen, ass dat eng ganz, ganz wichteg Saach. Fir si ass et bal alles. Et decidéiert, ob ee sech kann doheem spieren. Et decidéiert, ob ee ganz vill aner sozial Froen, déi sech stellen, Suergen, déi een huet, ob een déi kann e bësse méi op d'Säit leeën a sech op dat Essentiellt am Liewen erëm eng Kéier ka konzentréieren. Well fir vill Mënschen am Land ass et net selbstverständlech sech zu bezuelbare Konditioune kënnen ze logéieren. An duerfir ass et wichteg, datt mer déi Partnerschaft hunn, déi Partnerschaft mat de Gemengen hunn, déi Partnerschaft, wéi de Buergermeeschter hei grad richteg ënnerschriwwen huet, och ënnerstrach huet, och mat de mat den öffentleche Promoteuren huet. Mir mussen eigentlech alleguerten zesummen. eis derzou bäidroen, datt mer d'Wunnengsnout am Land geléist kréien, datt mer Wunnraum schafen a ganz ënnerschiddleche Segmenter, mee virun allem awer och fir déi Mënschen, déi sech um private Marché net ëmmer eppes kënne leeschten, sécher net kënne kafen, och sech ganz schwéier dinn ze lounen a wou dat de Familljebudget awer ganz, ganz staark an den Desequiliber bréngt. Dir wësst och, datt et mir wichteg ass, datt d'Gemeng kloer Matsproocherecht dann och huet fir deen Investissement, dee se gemaach huet, och wann de Stat hei vill bezilt, mee et ass awer, ech hunn héieren, de Service technique huet dat misse schëlleren, et hätt een aner Saachen och kënne kënne maache während där Zäit. An duerfir fannen ech dat normal, datt och herno d'Gemengenautoritéite matdecidéieren, wee kënnt doranner wunnen. Mer hu wuel Prioritéiten, mer hu wuel sozial Kritären, mer hu wuel och Urgencen, déi mer sollte consideréieren, mee mer hunn awer och de geographesche Kritär, datt ee ka soen, mir wëllen natierlech mol prioritär Leit och bedingen, Famille bedingen, déi bei eis scho wunnen, vläicht och déi, déi mol do schaffen, fir Wunnen a Schaffe méi no beieneen ze bréngen. An dat ass mir och wichteg, datt mer d'Gemeng net nëmmen als déi consideréieren, déi baut an deen dann zur Verfügung stellt, mee och consideréieren dono an der, an der Gestioun, datt een do säi Wuert matzeschwätzen, matzeschwätzen huet. De Buergermeeschter huet och de Pacte Logement ugeschwat, wat e ganz wichtegt Instrument eigentlech ass, well Wunnenge schafen ass dat eent, déi bezuelt kréien ass och nach eppes, mee et weess een awer och, et kommen nach aner Folgekäschten. Wann ee Vill Wunnraum schaaft, dann heescht dat awer och iergendwann eng Kéier, gëtt d'Schoul ze kleng, gëtt d'Crèche vläit ze kleng, gëtt de Sportsterrain ze kleng, gëtt de Kulturzenter ze kleng. An dat sinn och Folgekäschten, déi d'Gemeng muss leeschten. An duerfir ass eigentlech och den de Pacte Logement do, fir net integral, mee awer ze hëllefen, datt och déi doten Infrastrukturen dann kënnen vun der Gemeng realiséiert ginn. Eis kleng Hex hei an eiser Geschicht huet e ganz grousst Häerz. Et laacht gären, et huet Kaze gären. direkt ugefaange mat engem Bouquet voll klassescher Disney-Melodien, aus Pinocchio, aus Peter Pan, aus Bambi, aus Winnie Pooh. A lo maache mer mat engem Stéck Musek weider, dat der och alleguer kennt. Dat ass den Zwergemarsch aus dem Schneewittchen, deen éischte Long-métrage vum Disney. De 25 November ass den offiziellen Optakt vun der Orange Week, dem internationalen Dag géint Gewalt u Meedercher a Fraen. Och dëst Joer huet d'Gemeng Stengefort eng Rei Prioritéiten initiéiert. fir d'Opmierksamkeet op dëst wichtegt Thema ze riichten an e kloert Zeeche géint Gewalt ze setzen. Wéi schonn an de viregte Jore wëlle mir duerch eis Aktiounen d'Solidaritéit mat de Betraffenen ënnersträichen. Mir schaffen zënter ville Joren enk mam Foyer Sichem zesummen. J'aimerais bien réciter une partie de nos projets communs, comme par exemple l'exposition Derrière les chiffres en 21 que nous avons eu l'honneur de présenter ici à la Villers-Collard en tant que première commune ici au Luxembourg. Le film Hors d'Hélène du réalisateur Eric Lamène que nous, a, que nous avons projeté l'année dernière au Kinola. Le projet de sensibilisation, le photobook de l'expression, présenté ici même dans la galerie, en étroite collaboration avec Isabelle Marchal et toute son équipe du foyer Zichem. Un grand merci à, à vous toutes et tous pour cette collaboration précieuse. Och dëst Joer hu mir zesumme mat eisem Service Égalité des chances an der Sozial a Chancëgläichheetskommissioun op en Neits op eng Ausstellung invitéiert, déi sech mat ganz vill Sensibilitéit mam Thema Gewalt géint Fraen auserneesetzt. D'Ausstellung Soft Voices vun der jonker lëtzebuergescher Kënschtlerin Nadine Rocco mécht op verstoppte Realitéit opmierksam a vermëttelt e Message vu Courage an Hoffnung. Mat liewege Faarwen, staarke Kontraster an enger aussergewéinlechem perséinleche Stil gëtt si deene Leit eng Stëmm, déi ze dacks net gehéiert ginn. Besonnesch hiweise wëll ech awer och dann och nach eng Kéier op den Témoignage, deen d'Ausstellung begleet, Eng couragéiert Fra, d'Jaycee, déi laang am Foyer Sichem gelieft huet, deelt hir Geschicht mat eis. Si huet laang am Foyer Sichem gelieft an si huet hir Geschicht opgeschriwwen. Et ass eng Geschicht vu joerelaanger Gewalt, mee och eng Geschicht vu Kraaft, Courage an engem neien Ufank. Dës Témoignage ass an Zesummenaarbecht mam Nadine Rocco hei entstanen, mam Carole Theisen an der Maison Sichem vun der Fondatioun Maison de la Porte Ouverte. Bevir ech elo ofschléissen, wëll ech awer och nach eng Kéier ganz kuerz op eis Projeten hei an zu Stengefort agoen, wou mir och am Kader dëst Joer vum Orange Week organiséieren. Zesumme mam Gilles, eiser Responsabel aus dem Service Égalité des chances, wäerte mir ab nächster Woch nei Sensibiliséierungsaffichen an eisen Toiletten ophänken, fir och do wichteg Informatiounen an Hëllefshinweiser ze placéieren. Wéi all Joer wäert eist Gemengenhaus an och lo neierdéngs och eis Schwämm vum 24 November bis den 10 Dezember orange beliicht ginn. Och do wëlle mir e klore visuellt Zeeche vun eiser Solidaritéit setzen. Den drëtten Dezember organiséiere mir zesumme mat eiser Sozial an Chancëgläichheetskommissioun en Theaterstéck Hexeprozess mat enger uschléisender Table ronde zum Thema Gewalt verstoen, Gewalt verhënneren. Mir hunn iwwer e Joer un dëser Ausstellung geschafft. Dann zu de Konschtwierker, wéi Dir och schonn erkläert hat, dat ass alles ganz faarweg, fir esou e bëssen d'Aen unzelackelen, fir ze kucken, wat ass dat, wat kann dat sinn? An dann eréischt op dem zweeten Degré villäicht eng Kritik ze gesinn, eng Inegalitéit, vläicht och e bëssen d'Societéit, déi net gerecht opgebaut ass. Genau dowéinst war mer dat heite ganz wichteg fir d'Orange Week. Also deen Témoignage mam Jay-Z ass wierklech ganz schlëmm an et geschitt esou vill hannert all Dier. Dowéinst och dee Panneau, dat ass wéi en Zonk, dat soll e bësse sou weisen, datt een hannert den Zonk soll kucken a sech vläicht och mol selwer soll froen, oh sinn ech Gehéieren ech vläicht zu deene Persounen, déi Gewalt ausüben? Dat kann net nëmmen duerch physesch Gewalt sinn, dat kann och ganz vill duerch mental Gewalt sinn. Genau, an dat soll ebe meng Wierker och e bëssen duerstellen. Et ass mer eng grouss Éier a Freed, Iech haut hei op der feierlecher Ouverture vun eisem 24. Stengeforter Chrëschtmaart kënnen ze begréissen. Hei am Park hannert dem Gemengenhaus hu mir erëm e Maart op d'Bee gestallt, deen iwwer déi nächst zwee Weekender en Treffpunkt fir eis Gemeng an d'ganz Regioun ass. Eng Plaz fir Traditioun, Gesellegkeet, awer och Kreativitéit. Eis lokal Veräiner verwinne mat kulinaresche Spezialitéiten an et erwaarden Iech vill Animatioun fir Kleng a Grouss. Mat engem diversifiéierte Programm hu mir eng Editioun geschaaft, déi weist, wéi lieweg eis Gemeng Stengefort ass. Musikalesch sinn et natierlech d'Highlights wéi haut de Concert vun der Harmonie Klengbetten, Oder d'nächst Woch de Concert vun der Stengeforter Musik. An net ze vergiessen och Acts wéi Spektrum Big Band, Fun Brass Band, d'Alphorn Bläser bis hin zu Serge Tonnar a Band an nach vill méi, ech kann se net alleguerten opzielen. Besonnesch ervirhiewe wëll ech awer och op dëser Plaz de Concert vun eisem Stengeforter Schoulensemble an der Kierch den nächste Sonnden an natierlech och de Concert vun de Béckwillercher och den nächste Sonnden direkt am Anschluss, net an der Kierch, mee hei op der grousser Bühn. Fir d'Kanner ginn et dëst Joer fir déi éischte Kéier Liesungen. Dëst Joer nei ass och, dass et fir Grouss a Kleng e Spillnomëtteg gëtt, organiséiert vun der fuschnei gegrënnter Biergerhaus asbl. Och do sidd der häerzlech wëllkomm fir miss laanscht ze kommen. Et ass also fir all Goût eppes dobäi. Kuckt iech am beschte genee de Programm un a loosst iech et virun allem bei eis hei gutt goen. All d'Veräiner an d'Exposanten, wéi och schonn déi lescht Joren, och dëst Joer erëm sech hirer sozialer Verantwortung bewosst sinn an och erëm Deel vun hirem Erléis wäerte fir de gudden Zweck spenden. Dëst Joer wäert dat Solina an d'Fondatioun Losch sinn. Dëse Chrëschtmaart wär awer och net dee Chrëschtmaart, deen et wär, ouni déi traditionell wichteg Pilieren, déi et eis et erlaben, esou e Chrëschtmaart ze organiséieren. Dofir e besonnesche Merci op dëser Plaz un natierlech d'Entente vun eise Veräiner, all eise lokale Veräiner, déi deelhuelen, an natierlech och e grousse Merci un eis Handwierksstänn, 25 sinn et der, déi dëse Maart mat flotten a kreativen Iddien, mengen ech, fëllen. E Merci geet och un d'Ekipp vum Mirador, dem Jugendhaus an de Schoulkanner an der Schoul, déi mat hiren Stänn e wichtege Bäitrag leeschten. An dann natierlech och als Buergermeeschter, Vertrieder vum Schäffen a Gemengerot, geet natierlech och e ganz grousse Merci un eis eege Leit, d'Ekippe vun der Regie, iwwer de Service PR an Événementiel, de Service Hygiène hannendrunner, déi dat hei opgebaut hunn, déi och iwwer déi zwee Weekender kucken, dass alles reibungslos hannendru klappt. An dann Och nach eng aner Initiativ, déi ech gär besonnesch wëll ervirhiewen, dat och wëll ech de President vum SIGEL hei kann häerzlech wëllkomm heeschen, den Guy Bettinger, fréiere Buergermeeschter och. Och frou si mer, dass mer och do e Partenariat hunn, wat iwwer Joren ewech gewuess ass an déi och aktiv schonn am Virfeld hëllefen, de Chrëschtmaart hei opzeriichten, dono och beim Ofriichten an natierlech och mat engem Stand vertruede sinn. Dofir hinnen och e grousse Merci. Mir sinn elo ugangs Dezember, et kommen nach e puer Woche bis Chrëschtdag. Ech wënschen iech virun allem eng stressfräi Chrëschtzäit oder Virchrëschtzäit an dann dono e gudden, eng schéi Chrëschtzäit an e gudde Rutsch an d'neit Joer.